Miłość. Miłość jest jasnowidzem. Przewiduje siebie, ciebie i mnie. Jest z narodu wybranego i posługuje się językiem wysokiego napięcia. W Bibliotece Narodowej powala nawet nieoczytane książki. W lawinie chórów odkrywa echo euforii i śmierci. A kiedy cię dopadnie, staraj się być w domu. Albo coś w tym rodzaju. Byleby się spotkać. Poeta. W powiększonych źrenicach ulubiona czcionka Arial. Zakochana otchłań. Śnią mu się opuszczone wyrazy kamienic. Tłusty dróg dzieciństwa. Okno otwarte pod czyimś nazwiskiem. Na ostatnią chwilę odkłada czas. Wariackie recytacje dedykuje psom. Bawi go miłosna kaligrafia. Odręcznie zapisane życie. Porzucona litera ekstazy. Żyje w schronisku dla słów. Pogłos. Droga pani Schubert, nie mogę wytłumić powracającej przeszłości. Hałaśliwych kłótni języków obcych. Nie mogę wyciszyć głośnej gorączki naszych rozpalonych głów, ucieczek z domu, przenikliwych zapachów pogrzebów i mięty, życia w cudzysłowie. Nie mogę wyizolować mniejszości z krzyku większej całości. Co mówi na to lekarz? To tylko nieleczony, chroniczny pogłos. Wady wzroku. W krótkowzrocznych objęciach on i ona, każde w swoim stylu. On, trener uczuć, tnie powietrze ostrym językiem, ucieka przed niespełna rozumu historią, kocha jej wadę wzroku. Ona głosuje na partię gołębi, czyta gazetę fryzjerów, kocha trenera uczuć. On widzi w porannej zaćmie rażące krętactwo świata, ona niedobór witaminy C. Patrzę, jak wychodzą z miłosnej piekarni. Spuszczam ze smyczy poezję. Nic tu po niej.